THR udah turun belum? Udah. Habis duitnya. Mengapa? Pacik belum kebeli. Buset dah, gua mah punya duit. Gimana gua ngecaknya ya? Zakat fitrah belum. BH bini gua belum. Kolor gua belum. Duitnya mau rana udah. Habis pisan lah. Udah lah, terserah lu, lu mah bakal. I had my last breath. Turun belum sih? Udah dah. Terus? Ya, numpang lewat doang. Turun, ambil. Now this is our last night. Wan, THR udah turun belum? Udah tadi diambil bini semua, tapi ya gua mah megang duit nggak ada sama sekali. Through the cracks in my hands. Bang Ade, THR udah turun belum? Belum. Mengapa? Bedak jadinya. Udah. Karena kita habis. Udah. Udah. Makanya cek apa? Udah begging juga. Udah lu pada bayar udah lah. I had my last breath. THR udah turun belum kok? Udah habis. Udah habis. Habis udah. Buat apa? Bayar bunga. Now this is our last night. THR udah turun belum? Belum dan orang buat bayar utang ini belum lunas nih semuanya. Kap. Through the cracks in my THR udah turun belum? Hah? Udah dong. Nah, orang bener hari gini belum turun. Baju lebaran buru habis. hands. Oh, just take it slow. Dong, Hei, THR udah turun belum THR? udah dong. Terus, bagi dah gua. Kata luar kayak gua. Urus dulu ke bank. Ya udah Kalau sono. bisa gua pinjemin. Ya udah sono dah. Ya. Ya. I had my last breath. Wi, THR udah turun belum? Udah, petis manangka. Terus ini duren, jamblang, sama ini sama baskom buat ngopior. Buset. Udah, Enak. Oh lu, mau? Rumah ya? Iya. Tinggal baskom doang. Wah. Utang. Now this is our